licença. Companhia Mista Eva Pimentel está pronto. Marcos. Dá licença. Segunda companhia está pronto. Marcos. Arma! À vontade. À vontade. Para komandan. Apresentar. Formatura aliña husi sorin loos ba sorin karuk mak hanesan. Kompañia ida mista husi F-FDTL, kompostu husi komponente Forsa Terrestre no komponente Forsa, komanda husi Tenente de Infantaria José Monteiro. Kompañia ida mista kompostu husi UPF, PNTL, Korpu Bombeirus no DNSPP. Komanda husi Inspetór da Polísia José Pinheiro. Gion Farentil, lori husi Subtenente José Belo. Pelotaun ida husi komponente terrestre, komanda husi Segundu Sarjentu da Infantaria, Quitério Asquini. Pelotaun menus husi komponente navál, komanda husi Segundu Sarjentu Fuzileiru, António Martins Fernandes. Gion PNTL, lori husi Ajente Prinsipál, Verésimo Oscar Soares Talan. Pelotaun ida husi UPF, Kompañia Delta RAEOA, komanda husi Inspetór Asistente da Polísia, Arlindo Hornai Koki Talan. Pelotaun ida husi Kontinjente Jerál PNTL RAEOA, komanda husi Inspetór Asistente da Polísia, Januário Lelo Ximenes. Pelotaun ida husi Korpu Bombeirus RAEOA, komanda husi Bombeirus Terseira Klase, Fernando Nono. Pelotaun ida husi Diresaun Nasionál Seguransa Patrimóniu Públiku RAEOA, komanda husi José Modeira. Aduh, ketawa lagi tambah kering. Ó badak hela to'o mobile bem. Chegada ba Sua Exelénsia, Primeiru-Ministru da Repúblika Demokrátika de Timor-Leste, Señór José Alexandre Kay Rala Xanana Gusmão, to'o iha fatin serimónia. Ao mesmo tempo, sai hanesan inspetór da cerimónia. Distintos convidados da honra, halo favór hamriik. Troka fali tu. Wartawan, wartawan. Ini chegada, né? Media. Parada, toma atensaun. Agora tira. Apresentar! Arma! Prontu! Arma! Dá licença, Sua Excelência, Primeiro-Ministro. Parada 28 de Novembro, está pronto! i prontu para inspesionar. Dá licença, Sua Excelência. Pede autorização para descansar a parada. Dadeer. Arma. Deskansa. Alin. À vontade. Distintus convidados da honra, halo favór tuur. Stop. Stop. To'o momentu aas liu, bandeira nasionál, símbolu másimu nasaun, reprezenta valores no lutas husi povu tomak, merese ema hotu tau aas no respeitu. Ho nia pasajen, forsa sira saúda ho kontinénsia, no sivíl sira tenke hamriik hodi fó respeitu. Husi Korpu Izada Bandeira, kompostu husi: Pelotaun primeiru, estudante na'in 15, reprezenta suku 15, husi Postu Administrativu Pante Makasar, no Postu Administrativu haat iha RAEOA. Estudante na'in lima, reprezenta suku lima, husi Postu Administrativu Oesilo no Postu Administrativu Pasabe. Pelotaun terseiru, estudante na'in 20, reprezenta suku 20 iha RAEOA, komanda husi Inspetór Xefe da Polísia Lucas Falo, akompaña kanta inu nasionál Pátria, Pátria, husi estudantes Eskola Sekundária Jerál Palabal. Parada, toma atensaun. Ai, ai. Sé, au. Bro. Arma. Avansa korpu isar bandeira nasionál. Song. Imi. Hei. Up. Ombro. Arma. Marka! Pasu! Hey! Pasu! À esquerda, andar. Distintos convidados da honra, halo favór hamriik. Atensaun. Pindah, Pak. Marcha! Direita, rodar! Tem fila de rua, avança para o encontro. Tem avança de novo. Um, dois, três, frente! Marcha! Esquerda, direita, marcha! Marcha! Esquerda! Kontinensia bandeira nasionál. Aprezentar arma. Bro! Arma! Minutu ida ba hakmatek, dirije husi Sua Exelénsia Inspetór da Serimónia. Iha loron espesiál ida-ne'e, ita labele haluha timoroan hotu ne'ebé fakar sira-nia raan, soe hela sira-nia ruin, mate atu ita hetan ukun an. Tan ne'e, iha loron espesiál ida-ne'e ita husu ba sira fó forsa nafatin mai ita hotu ne'ebé sei moris, atu kaer maitin sira-nia mehi. Hetan ukun an la'ós atu hetan bandeira ida, kanta inu nasionál. Hetan ukun an katak hetan prosesu ida ne'ebé bele hadi'a povu nia moris, hadi'a rai ne'e. Ne'e duni ita husu ba sira tau matan, dokor nafatin ita, fó forsa, hasai ideia hanoin aat iha ida-idak nia ulun. Ne'e duni aproveita presta omenajen ba sira ho ida-ne'e minutu de silénsiu hahú. Minutu de silénsiu hotu ona. Mas bá bolu atensaun ba sira ne'ebé kanta. Kuandu ba ema ida de'it maka Na'i fó fatin loos ba nia. Ita serimónia hanesan ne'e, hanoin ba sira hotu-hotu, fó fatin ba sira. Obrigadu. Kaas, alin, avansa. Rona leitura áudiu testu Proklamasaun Unilaterál da Independência da República Democrática de Timor-Leste, husi saudozu eis-prezidente, Señór Francisco Xavier do Amaral. República Democrática de Timor-Leste, encarnando a suprema aspiração do povo de Timor-Leste para a salvaguarda dos seus mais legítimos direitos e interesses como nação soberana, o Comité Central da Frente Revolucionária de Timor-Leste Independente, Fretilin, decreta e eu proclamo unilateralmente a independência de Timor-Leste, que passa a ser, a partir das 00 horas de hoje, a República Democrática de Timor-Leste, anticolonialista e anti-imperialista. Viva a República Democrática de Timor-Leste! Viva o povo de Timor-Leste livre e independente! Viva a Fretilin! Dia 28 de novembro de 1975, Presidente da República, Francisco Xavier Amaral, Primeiro-Ministro, Nicolau Lobato. Konvida Reverendu Padre Vigáriu Foráneu da Vigararia de Oekusi, Padre Carlos de Deus, dirije orasaun. Hodi Padre, hodi Filho, hodi Espíritu Santu sira-nia naran. Na'i Maromak, Aman Santu, Aman domin nia Na'i. Tanba Ita-Boot hadomi ami, ohin Ita-Boot halibur ami hamutuk iha fatin ida-ne'e, hodi selebra loron importante ne'ebé ami hahú daudaun. Ami mós la haluha reza ba ami-nia maluk matebian sira, liuliu ba asuwa'in sira ne'ebé fó an tomak hodi defende rai ida-ne'e to'o hetan nia liberdade totál. Ami husu Na'i Aman Laran Luak atu simu sira-nia klamar iha ita-nia kadunan rohan-laek nian. Ami mós la haluha reza ba, husu ba ita atu haraik Ita-Boot nia Espíritu Matenek ba ita atan Kay Rala Xanana Gusmão, ho ninia elementu sira, ka ho ninia maluk sira ne'ebé sei moris, atu sira kontinua nafatin knaar hirak ne'e to'o nia rohan. Haraik Ita-Boot nia bensaun ba Prezidente da Repúblika, atu ho ninia membru sira hotu, atu bele tau matan didi'ak ba povu Maromak nian, Maromak tau iha sira ida-idak nia liman. Haraik mós Ita-Boot nia bensaun ba polísia, PNTL, F-FDTL no seguransa sira hotu, haraik ba sira matenek, atu sira bele tau seguransa didi'ak ba povu ida-ne'e, ba rai ida-ne'e, atu labele hetan problema iha ami-nia rai. Tanba tempu ohin loron, lafaek iha ami-nia leet barak, tentasaun tama iha ami-nia leet barak, maibé kuandu ami la fiar iha Ita, ami bele monu. Tanba ne'e Na'i Aman Santu, dala ida tan, haraik Ita-Boot nia bensaun mai ami hotu ne'ebé halibur malu iha fatin ida-ne'e. Liuliu ba ita atan Kay Rala Xanana Gusmão, atu Ita-Boot haraik ba nia vida naruk no isin-di'ak, atu nia bele tau matan ba rai ida-ne'e, hodi deside didi'ak fronteira terrestre no tasi nian ba ami rai doben ida-ne'e. Liuliu ba ami rai Satan enklave Oekusi ne'ebé sei hasoru problema iha fronteira rua. Tanba ne'e, ami husu Ita-Boot atu haraik Espíritu Matenek nian ba ita atan Kay Rala Xanana Gusmão, ho ninia membru sira, atu sira bele tau matan didi'ak mai ami, liuliu ba rai Satan Oekusi ne'ebé hein hela ami-nia lideransa di'ak ida atu tau matan ba ami hahú ohin no ba nafatin. Tanba ne'e Na'i Aman Santu, ami husu nafatin ba Ita, ami kbiit-laek, ami labele halo buat ida, maibé ho Ita-Boot nia matenek, ho Ita-Boot nia Espíritu, bele loke ita atan Kay Rala Xanana Gusmão ninia fuan, ninia laran, atu nia bele deside ho fuan, ho domin ba povu Atoni Oekusi. Tanba ami hein kleur demais ho ami-nia prezensa, ami-nia na'i-ulun, atu bele tau matan ba povu ida-ne'e. Tanba povu ida-ne'e halerik nafatin ba Ita. Maibé, buat hotu ami bele ko'alia, maibé Espíritu mak tama iha ita-nia fuan, tama iha ita-nia laran, atu bele deside buat di'ak ruma ba povu ida-ne'e, ba rai ida-ne'e, no ba ema hotu nia hakarak. Ami haree ne'e, hodi Ita-Boot Jesus nia naran, hamutuk ho Espíritu Santu. Maromak horik ho imi. Maromak kbiit tomak na'in haraik bensaun ba imi hotu. Padre, Filho, no Espíritu Santu. Distintus konvidadus, halo favór bele tuur. Diskursu Sua Exelénsia Primeiru-Ministru da Repúblika Demokrátika de Timor-Leste, Señór Kay Rala Xanana Gusmão, ao mesmo tempo hanesan inspetór da serimónia. To'ok. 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 To'ok, to'ok. To'ok. Ha'u husu deskulpa loron-maun, Mister Davis. Maibé ha'u sei ko'alia to'o loraik. Bele ka lae? Bem, Prezidente Autoridade, membru do governu, membru do Parlamentu, maluk sira tomak, konvidadu sira hotu ne'e. Ohin, loron espesiál tebes ba ita-nia rai. Kuandu akontese buat ruma, se ita bele selebra 50 anos, ita hotu hatene, ita sei la selebra dala ida tan 50 anos. Tanba 50 anos, ita sei joven karik, katuas ho ferik ona, ita foin moris mai, bele karik, mas presiza to'o kedas 100 anos de vida. Maibé, ohin ita rona tiha ona proklamasaun RDTL. Atu ko'alia uitoan de'it ba ha'u jornalista. Testu proklamasaun ne'e mós ami mak halo. Iha uma ida boot tebes iha Jardín 5 de Maio nian, kotuk ne'ebá, besik Hotel Timor, servisu ho katuas sira ne'ebá. Tanba sá maka loron 28 de novembru mosu? Katuas sira sei lembra, iha agostu 75, UDT halo golpe. Golpe tanba ideolojia Fretilin nian. Hamoos sira kaer ba kadeia. I depois, Fretilin halo kontra-golpe. Husi kontra-golpe komesa sira halai mai sorin balu. Mai Atambua, balun husi Suai nian. Foin daudauk, ita selebra iha Balibo 50 anos mós. Sira ho jornalista australianu lima. Ne'e tanba Forsa Indonézia hamutuk ho maluk timoroan balun komesa tama daudauk ona. Tama daudauk ona, ita komesa mobiliza forsas husi territóriu tomak, maibé ita to'o ba hotu-hotu. Ita-nia komesa duni, duni daudauk, duni daudauk, duni daudauk. Husi Suai nian, mai to'o kedas Batugadé, tama daudauk ona, husi Bobonaro, tama daudauk ona. Tama ida-ne'e maka akompaña nu'udar jornalista, Fretilin halo reuniaun boot ida iha Lahane, tanba Francisco Xavier do Amaral hela iha ne'ebá, ha'u akompaña iha ne'ebá, iha reuniaun ko'alia hanesan ne'e. Inimigu komesa tama daudaun ona. Iha norte, bá tiha ona to'o ona Atabae. Iha sentru, bá to'o ona Maliana. Iha vale súl ne'ebá, liu tiha ona Suai. Ho ida-ne'e maka hanoin ketak atu defende ita-nia direitu ba ukun an, ba independénsia. Di'ak liu Komité Sentrál Fretilin deside hanesan ne'e, di'ak liu ita halo proklamasaun unilaterál, hodi bele haruka membrus do governu balun ba liur, hodi bele halo ba ko'alia iha liur katak ita ukun rasik an tiha ona ho proklamasaun unilaterál, hodi nune'e karik bele evita tiha invazaun ba Timor tomak. Deside tiha ida-ne'e, foti testu sira-ne'e, ha'u lori ba kraik, iha imprensa uluk, tempu portugés nian kedas, ami halo tiha testu ba sira-ne'e hotu, entrega fali, i halo proklamasaun unilaterál independénsia iha 50 anos kotuk ba iha Palásiu agora. Tanba nesesidade boot ida. Nesesidade boot tebes, tanba 25 de abril 1974 mosu, la'ós tanba Timor-Leste. Maibé tanba funu iha Angola, Mosambike, Guiné-Bissau. Hodi soldadus portugés mós mate barak iha ne'ebá. I haree ba dehan katak funu ne'e sei la hotu tanba Angola boot tebes, Mosambike mós boot tebes. I sira mós simu apoiu husi liur, gerrilleiru sira, hodi militares portugés sira halo golpe iha Portugal, sira bolu golpe dos escravos, tanba la tiru malu, lori ai-funan mak mai. Hodi iha tinan kotuk mós selebra 50 anos, em 1974. Ida-ne'e governu portugés dehan imi hili, imi hakarak saida. Enkuantu ida-ne'e to'o 75, Angola, Mosambike, Guiné-Bissau, São Tomé e Príncipe, Cabo Verde, sira hetan tiha ukun an, ita mak sei iha prosesu ida. Prosesu difisil. Difisil tanba ita hakarak duni ukun an, ita-nia baiala sira mós hakarak ukun an. Maibé, iha 74 nia laran, timoroan sira konfuzu tebetebes. Liuhusi dalan ida ne'ebé loos. Tanba ne'e maka Abílio Araújo iha Portugal bá lori jovens estudantes, ne'ebé Mário Carrascalão nu'udar governadór timtim nian, loke dalan ona para estudante sira, timoroan sira bele bá estuda iha ne'ebá. Estuda Indonézia, bá mós estuda lá. Ala, ne'e uluk, deskulpa. Estudantes portugés sira bá to'o ne'ebá, Abílio Araújo bolu balu, lori marksizmu. Balu tanba marksizmu ne'ebé aplika iha Angola, Mosambike, Guiné-Bissau, ho apoiu husi Rúsia, hila treinu iha rai viziñu sira, hodi nune'e mak mosu 25 de Abril. Hodi nune'e, kuandu mosu 25 de Abril, iha ne'e mosu UDT, mosu Fretilin, mosu Frente. Ha'u ikus fali, ha'u husu ba sira, ai, ami Frente ne'e tanba malamute sira mate, ita uza osan saida, ita osan, ita ukun rame, ukun an osan saida. La'ós tanba sira hadomi Indonézia. Mas hanoin ba ita-nia falta de preparasaun atu sai rai ukun an ida, sira hanoin ida-ne'e. Barak amigu, ami amigu ba malu loroloron, imi nusá mak imi hakarak fali Indonézia? Ha, malamute sira sai tiha husi ita-nia rai, ita uza osan saida? Ataka ka eskudu ka saida, osan ne'ebé? UDT hanoin katak ita seidauk preparadu didi'ak, ikus fali sira dehan katak karik bele iha períodu tranzisaun ida hodi bele prepara rekursus umanus ne'ebé kuandu ita ukun an ita bele halo buat ruma. Fretilin dehan independénsia imediata. Tempu ne'ebá ha'u bá servisu iha Darwin. Ha'u komu la hatene polítika, dehan imi halo polítika bá, ha'u bá servisu rai osan, kuandu ita hetan ukun an, ha'u fila mai bá investe iha agrikultura. Iha Darwin, malae, indianus balun halai liu husi ne'ebá, imi atu halai tiha ona, sin, tanba iha 11 de setembro, ASDT ne'ebé hakarak ukun an muda tiha ba Fretilin, Fretilin hakarak independénsia imediata, ho buat sira-ne'e hotu. Buat ne'e hodi ita bele komprende 50 anos ne'e, proklamasaun unilaterál ne'e tanba sá. Ha'u la mós mai kritika. Ha'u mai atu foti sira-nia korajen. Mas istória hala'o tiha ona, ne'e maka ha'u hakarak esklarese tanba sira ne'ebé proklamadór sira mate hotu ona, balu sei moris. I momentu ne'e ha'u hatene katak Prezidente da Repúblika iha Dili ne'ebá, hamutuk ho sira ne'ebá, hodi presta omenajen ba sira. Mas loloos, karik inimigu la dudu, la bá daudaun ona, karik ida proklamasaun unilaterál ne'e katak la iha karik. Mas kuandu tanba inimigu dudu daudaun ona, bá ona liu ona Batugadé, bá tiha ona to'o Maliana, liu ona Suai ne'ebá, maka Fretilin hanoin katak labele duni. Di'ak liu ita proklama tiha ita repúblika ida ona, haruka forma tiha governu, haruka membru governu balu bá liur ne'ebá hodi dehan katak ami ukun an tiha ona favór ida iha ONU, defende netik ami bá. Tanba ne'e maka mosu DFSA, DFSE, Delegação Fretilin em Serviço no Exterior. Señór Maris, señór Ramos Horta, señór Lugir, servisu ne'ebá. Hodi fó-hatene katak ita-nia RDTL tiha ona. 20, 50 anos. Hodi hanoin, desizaun ne'ebé hasai ne'ebá, desizaun korajoza. Korajoza duni. Tanba mundu abandona ita. Ida-ne'e mak ita presta omenajen ohin ne'e. Ha'u konta istória, imi labele hanoin katak ha'u konta temi ne'e, temi ne'e, la'ós katak atu hatún ema, maibé konta tuir istória. Maibé loron ida-ne'e hatudu timoroan sira. Bainhira momentu difisil ida to'o, nia bele hasai, nia hatau, nia hatene hasai desizaun ne'ebé mós difisil. Difisil tebes. Tanba iha tinan ida nia laran, husi Embaixada Austrália iha Jakarta buka kontaktu hanesan hetan netik apoiu balun. Sé mak apoiu ita atu ukun an mak Portugal, Angola, Mosambike, Guiné-Bissau, São Tomé e Príncipe, Cabo Verde, Brasil, mas CPLP nian iha Áfrika ne'ebá foin ba ukun an, hanesan loos ita foufoun mós. Arraska. Ne'ebé sira-nia lia ne'e kuidadu. To'o ne'ebé. Portugal mós foin tama ba demokrasia. Situasaun difisil, nune'e maka timoroan sira mós iha 75 haree ba problema ne'ebé difisil tan ona, difisil tan ona. Inimigu la'o, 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 tama daudaun ona. Ita kilat la iha, kilat musan la iha. Desizaun difisil tebetebes ida. Haluha tiha ideolojia ka saida lae, atu dehan de'it, ita hotu hakru'uk ba. Korajen. Timoroan sira ne'ebé uluk deside atu proklama unilateralmente Timor nu'udar RDTL. Atu kompleta ida be difisil ne'e, hodi dehan katak 28 de novembro liu tiha, prepara ona ekipa ida atu sai ba liur hodi defende ita-nia direitu ba ukun an. Husu apoiu ne'e, apoiu ne'ebá, apoiu ne'e, apoiu diplomátiku. Ba netik ko'alia iha ONU ne'ebá. La'ós apoiu militár. Ba netik ba liur ne'ebá. Ba netik ONU, hodi dehan katak Timor-Leste mós iha direitu atu ukun an. Ida ha'u haluha tiha mós sai ba liur mós maka Rogério Lobato, nu'udar Ministru Defeza. Atu bele komprende situasaun difisil tebetebes ida-ne'e. Atu dehan katak iha 2 de dezembro, ami lubuk ida mobiliza an mai to'o Lois. Mota sorin. Uluk ponte la iha. Uluk udan kapás, ba to'o ona dezembru. Mota nakonu ho bee. Ami bá ne'ebá, atu fó apoiu morál ba FALINTIL ne'ebé iha hela mota sorin. Komandante Hermenegildo. Ami ko'alia ne'ebá, hanesan fó apoiu morál ba sira. Tanba iha mota sorin, teni nakonu tiha ona ne'ebá. Sira labele liu tanba mota. Difisil. Tanba ne'e mak 7 de dezembru, loron sia tan, invazaun. Invazaun komesa tiha ona. Mai to'o Atambua, ba Tuguretu, to'o loos ona, Maliana, ba to'o iha Zumalai ne'ebá. Invazaun komesa tiha ona. Invazaun ida ofisiál ne'e tanba ho aviaun monu hatuur parakedista sira iha Dili. Ne'ebé ohin ita selebra, selebra korajen timoroan sira-nian atu enfrenta situasaun ne'ebé difisil. Tanba ne'e mak ohin ita selebra ne'e. Hodi fó hatene ba hotu, liuliu ba joven sira. Lalika ta'uk kuandu enfrenta situasaun ruma ne'ebé kompleksu no difisil. Hanoin didi'ak. Haree didi'ak. Buka dalan, buka opsoens. Agora iha kuandu laran ita presiza duni ne'e. Presiza enfrenta situasaun sira-ne'e. Uluk, biar sira. Uluk Portugal mai Oekusi. I depois maka buka tuir Santalum ba to'o fali rai boot ba. Tanba sá mak muda tiha kapitál ba iha Dili? Tanba avó sira-ne'e mós foti an. Kila leia, onde terama, onde bali, onde sira. Sin, ita-nia istória, rai boot ba mós. Sira hamriik. Ikus liu mak iha 1912. Hamriik. Mas la hamriik ho kilat, ho rama, ho diman. Tanba ne'e, ohin, 50 anos proklamasaun unilaterál independénsia. Ita selebra ne'e, ita dehan ne'e tanba sá, ohin sá, tanba ne'e maka, tanba ne'e, atu konta ne'e istória. Hodi aprende husi istória ne'ebá. Situasaun bem difisil mós. Bem difisil. Timoroan. Fiar. Fiar iha imi-nia kakutak. Fiar iha imi-nia hahalok. Halo. Ha'u mai atu ne'e, tanba lae selebra Dili. Tanba Oekusi iha hela situasaun difisil mós. Kompleksa mós. Imi kala haree ba malu, oi, la, la, sira, imi ba, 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 la, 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 la. Atu ne'e oan sira hamutuk. Imi mak sei lori Oekusi ba oin. Imi la hatene. Imi sai hotu tiha, ami Manatuto mak mai. Ne'e duni, mai selebra 50 anos ne'e. La'ós atu foti de'it, hasai de'it bandeira, tun de'it bandeira. Lae, atu konta uitoan istória ne'e ba liuliu ba foin-sa'e oan sira, tanba sá mak mosu, tanba sá mak ne'e unilaterál ne'e. Tanba ita situasaun ida ne'ebé iha ONU rasik mós. Ema barak nein koñese ita. Sira atu fó apoiu ba ita, ne'e fó apoiu nusá. I Indonézia mós la'o, Austrália mós la'o. Ohin ha'u temi embaixada Austrália. Iha momentu ne'ebá mós, Austrália mós haree daudaun ona katak ita ukun an, ita sei reklama ita-nia rikusoin. Ne'e duni Austrália satu-satunya rai ne'ebé rekoñese integrasaun. Ohin, amu temi fronteira, loos, mas temi fali xinelu ne'e mak sala. Alin. Ha'u bolu amu ne'e, ha'u bolu nia alin. Ne'e bolu ha'u maun, bolu ha'u maun. Ohin temi fronteira, loos. Timor Gap ne'e mosu Austrália, Indonézia, tuir kedas, 50% ba Indonézia, osan 50% ba Austrália. Tanba ida-ne'e maka 50 anos ita selebra, selebra ne'e tanba ita dehan katak oinsá mós sira sai ba liur ne'e, sei tenke defende, tenke defende. I sira mós, iha liur mós enfrenta difikuldades barak. I onu ba foufoun ne'e tanba invazaun barak apoiu ita, mas tinan ba tinan komesa tun, tinan ba tinan komesa tun, tinan ba tinan komesa tun, ita atu lakon direitu. Mas timoroan, povu Timor ne'e, hatudu duni. Hatudu reziliénsia katak buat ne'e, kuandu iha ona fuan laran, metin. Tanba ne'e maka 24 anos depois, ferik-oan katuas sira ba duni inimigu ho traiu. Rezultadu husi 50 anos ne'e. 50 anos. Ita selebra atu korajozu ida husi líderes nasionais. Ita tenke presta omenajen ba sira. I ha'u husu ba ita-nia sira hotu. Tuir momentu difisil ruma, kompleksu ruma, atu hadi'a ita-nia rai ida-ne'e, lalika fodak, lalika ta'uk. Ba oin! Mas uza kakutak. La'ós uza kakutak ko'alia ba malu, ui, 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 ui. Sai de buat ne'e. Muda karakter. Atoni tenke hatudu an, atoni ami, atoni duni. Atu ko'alia tama sobre ita-nia forsa, ita-nia polísia ne'ebá. Aurora está, Cruz Vermelha mak tenke mai, tanba Cruz Vermelha la to'o ida. Tanba ne'e, hakuak boot ba imi hotu. Ita selebra ne'e ho hanoin ida, fó valór ba korajen ita-nia líder sira iha tempu ne'ebá. Sira mós husu agora, fó korajen mós ba imi hotu. Hodi lalika bainhira kompleksu, situasaun kompleksa ruma, ka difisil ruma. Hanoin didi'ak, hanoin didi'ak opsaun sira-ne'e, ita la'o ba oin. Mak ne'e hakuak boot ba imi hotu. Komandante parada husu autorizasaun ba inspetór de serimónia atu dispersar a parada. Parada, toma atensaun. Au! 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 Dalam sesi, pede autorizasaun para disparar a parada. Em coluna de marcha. Cerimónia isar da bandeira nasionál Repúblika Demokrátika de Timor-Leste, ba selebrasaun dala 50 aniversáriu da independénsia da Repúblika Demokrátika de Timor-Leste, loron 28, fulan Novembru, fulan Novembru tinan 2025, to'o ona nia rohan. Agradese ba Exelénsia sira hotu nia prezensa ba serimónia ne'e. Maputo! Agradese ba ema hotu, povu António Oekusi Ambenu, ne'ebé marka prezensa iha serimónia ne'e. Serimónia kontinua ho entrega sertifikadu primeiru títulu Na'in ba Rai. Serimónia ne'e entrega ba responsavel Diresaun Rejionál Terras e Propriedade. Distintus konvidados, halo favór hotu. Tuirmai entrega sertifikadu ba Na'in ba Rai, pesoas 44. Kontinuasaun husi tinan kotuk, entrega ona 19 ba na'in ba privadu, no ba Estadu iha 10. Iha tinan ida-ne'e, fó ba pesoas 205, ohin loron 44 reprezentantes. Na'in 44 reprezenta husi suku haat ne'ebé publika ona durante loron 90 nia laran, no la iha protesta husi komunidade. I sira hein durante tinan hahú husi tinan 2014 to'o 2020 ne'ebé sensus husi SNC. Agora foin hetan sertifikadu primeiru títulu Na'in ba Rai. Ho respeitu, ami konvida Sua Exelénsia Primeiru-Ministru atu entrega sertifikadu ba pesoas na'in haat. Ho respeitu, ami konvida. Tuir kedan ami konvida Sua Exelénsia Ministru Obras Públiku atu entrega mós ba na'in haat. Tuir mós ami konvida ho respeitu Sua Exelénsia Vise-Ministru da Infraestrutura atu entrega mós ba na'in haat. Haat, haat. Nasi, repes. 40 simu rai haat. Kontinua. Tuirmai konvida mós Sua Exelénsia Sekretáriu Estadu Eletrisidade, Água i Saneamentu. Tuirmai konvida ho respeitu Diretór Jerál Nasionál Terras i Propriedade, reprezenta Ministru da Justisa. Konvida mós ho respeitu Juís Tribunál Distritál. Konvida ho respeitu Sua Exelénsia Prezidente da Autoridade RAEOA. Konvida ho respeitu Koordenadór ZEEDOA. Konvida ho respeitu Reverendu Amu Vigáriu Forâneu da Vigararia de Oekusi. Konvida ho respeitu Exelénsia Komandante PNTL RAEOA. Konvida ho respeitu Diretór Jerál Rejionál. Ba komunidade sira seluk, ita iha 42.000 ne'ebé mak na'in ba rai, la iha disputa, la iha diskute ba malu. Nia prosesu sei tuirmai. Pasu ita hakat neineik, maibé beibeik. Tuirmai konvida ho respeitu Tenente Coronel da Infantaria atu mós hola fatin, entrega sertifikadu, no mós Prezidente Funsaun Públika. Ho respeitu ami konvida. Yang terhormat, kami mengundang Bapak Bupati Kefamenanu untuk turut memberikan sertifikat penyerahan sertifikat. Sertifikat tanah untuk masyarakat Oekusi. Di'ak, tuirmai ba protokolu atu entrega. Ida, rua, tolu, haat, lima, neen, hitu, ualu, sia, 10, ida, rua, tolu. Oh, ya, crack lah, oh, tina. Maria, terakhir. Apá Domingos Neno Abi. Apá António Anun. Protokolu. Ok. Di'ak, ita hein entrega sertifikadu iha avizu katak depois ida-ne'e sei kontinua aprezentasaun ho drum band, autoridade sira hotu, na'i-ulun sira, membru da governu, se karik ai-funan iha tasi ninin ne'ebé komisaun prepara. Depois, ida-ne'e sei iha koktail iha salaun ne'ebá, no mós asina MOU entre autoridade RAEOA ho Kanjabung husi Jawa Timur. Lorokraik, Orsida lorokraik tuku 2, husi kampu basket, parada husi UPG GPA ninian, kona-ba loron violénsia kontra feto no labarik feto, iha edifísiu PA, sei iha parada tais ne'ebé organiza husi Timor Aid, ne'ebé orsida sira sei halo parada mai iha Kampu 1 de Maio. To'o iha Kampu 1 de Maio, tuku 4 ita tuir serimónia arriar da bandeira. Iha tuku 7 kalan, ita hotu-hotu akompaña serimónia sira ne'ebé prepara husi komisaun organizadora. Iha biban ne'e, dala ida tan konvida orsida membru da autoridade sira hotu, membru da governu, konvidadu sira ne'ebé maka ain kamaan, hatais tais, hamutuk ho ekipa, konsentra iha PA ne'ebá, depois marsa husi ne'ebá mai kampu ida-ne'e.